Upange woku landisa oco wa tuwa muẽle oco. Tu kasi pocitanda co 4 de Abril Vombaka. Vakualomĩlu va lieca olumue kupange wavo. Omunu lomunu leci a tẽla oku landisa. Onjongole muẽle yoku sanda eteku liapata. Palo ka kuli oku tenda utunga, omanu vosi opo va sangiwa. Ohele yinene koku lisambuisa uvei wo Covid-19 omo ka pali vali oku lisila ovinãla. Ocinãla tu kasi, vamue tu kasi oku va sokoluisako okuti pamue vamue eci veya va yongola va kala ño muẽle kumosi, puãi etu tu li loku va tepa tepa oco ka va ka kale ño kumosi, kuenda oku kapa enguwa komẽla kuenda oku sukula peka. Konele yimue tua kapako ocina cokuti ci tava okuti ovo va lisukula peka, puãi ndaño ka ci lingiwa vo, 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 vocitanda caco muẽle cosi, puãi konele kulo ndeci eci veya va iñila kuetu kulo oku sukula muẽle peka. Oco ci tava okuti eteke lia Casikunda li kasi ño oco etu tu yelise ocitanda lia ca Teresa veya va talika oku ya ca Kualatavo etu tu oco ca, oku ya ca Kinta oco ka ci tava okuti veya kulo. Oloneke viaco vi kasi ño oco ca tete ca Teresa, noke ca Kinta kuenda ca Sapalo. Omo lietendelo liolombei li kasi loku livokiya oloneke viosi, ca koka ndekuti oloneke vioku landisa povitanda laviovo vi tepuluka, va hĩwa lika oloneke vitatu vosemana. Limini yocitanda caco wa lombolola muẽle ndekuti konepa yoku liteyuila mba ka ci tẽliwa, omo etendelo liomanu va landa lava va landisa lialua enene. Kuendavo alandisi va sapuilua ale koloneke vitatu vioku landisa vina via ciwa la nguvulu yofeka. 40 kolondawululi ovo va andisa upange waco pocitanda apa ndeti. Oku liteyuila oko kua velapo kua tamba lika komunu lomunu.